Umunoho. Nasomye muri Bibiliya ngo umunoho ngutera ibore mu muntu. Ko muca mwimyoza biranditse nyene. None Imana none yavyanditse ngo tubikurikireka. Ukazogira umunoho utera ibore mu muntu kubera umunoho ugutuma uja kurondera ibitari vyo. Uzurabe twebwe turafise ikibazo. Igituma ngo ndababwira mureke kwidodomba. Nasanze ihanga ryose ryagowe rigira ikibazo kugira ngo bave. Abanyisirayeli nico gituma ari abiyorobetsi, ari indyarya, babesha Yezu bakamugira iyondoyondo. Uzosanga ari abantu bazi guhendahenda umuntu, bazi kugira utuntu tw'amayeri, bama bariko baridodomba. Kubera iki? Baragowe, bamara igihe kinini cyane gushika aho bazingama. Rero uvuze ngo mwakize murarosa amahoro, mushakira ibintu vyose rimwe. Umva naho umuntu yokugirira iki kijya ntikihari, uca uguma widodomba. Ntihagere mwibagira n'ako Imana iba yarabakoreye, kuko mukeneye ibintu vyose rimwe. Imana none iyo bitangira rimwe. None weho je murambwira abavyeyi, uvuze ngo nguriye imbombo abana hajya uvuye ku kazi urazizanye, none umwana ntuvuga ngo akirasha ugaha uwundi. Mbwira umwana wa kane utarashikira ugibona yikumbagaza ko wamwimye, uramuha? Ikibazo kinumira. Nurire niwaheza uraza kumbarira. Mugo umwana w'umutima ararindira akaronka. Ingorane rero dufise abarundi natwe twarasinzikaye gushikaho tuba inzingo. Uno munsi dushakira vyose rimwe, nico gituma tuca tugira umunoho tukabishakira vyose rimwe. No kwicana turicana, duca twankana, kubera iki? Twarazingamye. Uruzingo rugira umunoho. Hajya rero ntimuze mubone abarundi bariko baridodomba ngo nibiki. Twari twarabaye inzingo, ubu tugezaho twagira dutangure kuronka, duca tubishakira byose rimwe, byose bimpabwe. Ubaye umukuru acagenda kubyora byose. Amaparisera kiratangwe nije ntangura kuronka. Hajya hari amahera. Urumva uzosanga bose kubera iki bari barabaye inzingo. Ko turi abantu rero ndababwire, Imana yaraduhaye, twitonde, twitonde, dufungure twitonze, kuko Imana yaraduhaye. Raba ivyo Imana imaze kuduha, nimurabe. Hariho abantu mpora mbona nibuka bagwaye kwashi. Naje nari ngwaye kwashi mu 98. Nkaraba mugabo hari abasinzikaye barasinzikara kabisa, hamwe ubona karabaye. Uno munsi duhe nkabona n'urugatanya rugenda rutambuka. Ni nko bugabasha aribuka ingene yarameze. Kandi nasanze abari bagwaye kwashi kurusha abandi nibo ba mbere bafise inzigo uno munsi. Aho bari bo ba mbere bagize umutima mwiza w'Imana yabakuye bagatwenga bakanezerwa, nibo ba mbere bafise inzigo. Raba naka bafise ibi, je singira ibi, hakaba ivyo. Igihugu kirimwo abidodomba ntibikunda. Soma Bibiliya, Imana yavuga ngo muzonyidodombera gushika ryari? Burya muzi ngo muriko mwidodombera neva. Ibi biri mu Burundi si vya neva, ni ivy'iwanyu, ni ivy'abarundi. Imana yabiduhaye. Muriko muridodomba rero ko mukenye Imana izi ivyo imaze kuduha, ikivuga ngo aba bantu bazonyidodombera gushika ryari? Bene Israeli barashika ahantu bakabura amazi, bagaca bakaja imbere ya Musa ngo ubwo iyo Mana turi kumwe. Bidodombera Musa. Mugabo Musa agiye imbere y'Imana ngo mbe aba bantu bazonyidodombera gushika ryari? Nzobihanganira gushika ryari? Bwaca kabiri, urumva rero twarose amazi none turabuze inyama. Aho bagaca basubira kwidodomba, bugasubira bugaca twari twarose inyama. Mugabo rero ibi amana twayahimvye, twamaze guhimba yatuduhiye, turakeneye ibitungurusumu navyo. Urumva iyi ngendo yo kwidodomba abarundi tuyihebe. Nivyo twarazingamye, mugabo nitumenye ko turi imbere y'Imana. Imana iri ngaha yadukoreye bijya nizokorana bikurikira. Twereke twirwa turidomba abantu muga kutemera Imana ni bibi. Iyo mwamuyeme mwogira ukwemera kukangana n'agatete ka sinapi. Yesu si yabivuze. Ukwemera kwanyu hamwe mwomenya Imana ivyo ikora, yuko ukwemera kwanyu kukangana n'agatete ka sinapi gusa. Ubusa ide ndabwije. Ukuri ubu nyene mwoza mubona Uburundi buruta Singapore. Mugabo igihe muzaba mumeze uko, Imana irashobora kuvuga iti: "Mwese mugeze mu bigero, nta n'umwe azobona Uburundi buruta Singapore." Mugo ubu nyene twoyemera, Imana bakivuga iti: "Ngira ndabubake gushika isi yose izoza kubaraba." Kubera mwemeye iki? Mwemeye ko Imana ariyo iri imbere. Twebwe Imana twayihaye ikibazo ca mbere, tutari mu madini, twitwa Abarundi, ubwoko bw'Abarundi. Ubu nyene ndabwiye tuve mu myidodombo gusa, turabe ivyo Imana imaze kudukorera, tubikenguruke, duhitambire, tunezerwe, tuve muri ubu buryarya, tuve muri ubu bugome, abantu baryana bica. Handitse ngo ntukarire mugenzawe mu mpisho. Ibi Imana ntishobora kuduhezagira tumeze uko. Mugabo igitwegeje dushaka kwiduhezagiraga, twaka no kwemera ivyo yamaze kuduhezagiza. Ntitubaze tuyikengurukire kuri ivyo. Umunoho rero niwo utuma abantu bashaka ngo batunge n'ingoga, ngo Imana arabiteguye, irazi n'umunsi wavyo, nuko mutayemera gusa. Iyo muba muyemera mwavuga muti: "Imana yaradutanguje urugendo." Ka karembo ndako ndiyo ndiko ndakumviriza ngo urugendo Imana yatangiye ikaba ari nayo irurangiza. None aho murayobewe yuko Imana yo yatangura urugendo turimwo? Mugabo kubera umutima muke, kugira umutima muke harya ni ibintu bikomeye. Erega umutima muke, urumva n'umutima wawe wararohotse. Urumva kugira umutima muke, uwo n'umutima muke, umunoho, ivyo nivyo bitwica. Umwe wese rero muri mwebwe namenye ko Imana yamushizemwo impano izotuma abaho mu buzima, kandi impano yawe siyo mpano yujya yirondere. Rero umugani w'itarenta de ya mbere, genda musome umugani w'itarenta, muwiyumvire neza, muca mumenye umwe wese ico yokora. Nimwaba Imana yabahaye impano muri mwebwe, mukayicarika, mukayinyegeza, ni n'utwo duke wari ufise widogera izotukwaka iduhe uwemeye gukoresha itarenta yiwe. Utwo wi hari je mpambona abarira babifise ntuze naye haca abantu ivyo rira nasha nivyo abandi baririra. Uza wumva umuntu agashahara ni gatoyi, twongere. Hari wundi nawe ukavuga: "Mpana kajya gashahara, je mpakazi basi mumpe umushahara uri munsi yarya." Mugaza wumva uwundi: "Nyongera." Agacarira: "Nyongera." Hariho uwundi nawe ariko aririra kuronka uwo mushahara nyene uri kurarirana. Ivyo urirana nivyo abandi baririra nk'ivyo. None turigira tuvyiyumvira, turi abana b'Imana, tuze turibuka iyo deade. Mugende musome umugani w'itarenta. Umunsi wawe usomye neza uzoca umenya impano iri muri wewe, kandi uzoca ukora. Muribuka bari ngaha umukobwa Sonia umwe naho miliyoni, abo twari kumwe. Sonia muribuka ko yaciye ashyira hejuru ukuboko atari wararezona, nca miliyoni. Yaje kumpa raporo ndi kuri Centre Jeune Kamenge, ati: "Ya tarenta wampa narayikoresheje ngeza." Haheze nk'amezi 3 yanyandikiye ambwira ko hari umuntu ahejeje kumwesikoroka 6 miliyoni. None hari imyaka 3 irahera, yemwe n'ibiri ntirahera neza. Uwo yamwesikorotse 6 miliyoni vyagenze gute? Yariko arondera ahantu hagutse yokororera inkoko. Uwo aca amubwira ati: "Je ndashobora kuronkera parcelle wubakamwo poulailler y'inkoko." Aca amukubita amahera fye, ntiyamuhaye namba ya parcelle. None umuntu barinze besikoroka 6 miliyoni, wumva afise angahe muri wa miliyoni? Niwe nyene yivugiye ati: "Ya tarenta wampa ubu ndayigejeje kure, ndayungukisha." Mugabo ukaza ubona umwana muramaze abajene bamaze iminsi baja Serubi. Kugira uje muri Serubi ufise angahe? Baramparuriye, bambwiye ngo n'imiburiburi ni miliyoni 8. Iyumvire kuvuga ko ukenye ufise miliyoni 8, ngo ugiye kurondera ngo ubutunzi ufise miliyoni 8. Urumva ufise umuriyoni 1, murumva yageze ufise miliyoni 8. Mbwira uwo mutahe ntukwiye mu ugacurirana, ugaca umwana w'icangazi. None umwana w'icangazi ntibari batunze iwabo? Barabatunze. "Papa, jewe nk'umugabane wanje nibeko." Aca arafata aragenda, yarungutse umwana w'icangazi. Naho nyene muze muhasome umwana w'icangazi. Yari afise itunga, mugaragenda azi ngo agiye kurondera amahirwe. Umujene uno munsi afise 8 millions, aciye ngo ngiye kurondera itunga. Genda murabe kuri Google mwese, murabe ikintu Serbie ifise Uburundi budafise. Ahubwo Serbie turayirusha itunga, ndababwira, turayirusha. Genda murabe kuri Google, murabe ressources Serbie ifise, uca uraba ressources Uburundi bufise. Mugabo kubera twe turi binebwe, byaba byo gusega hajya. Ibaze guheba 8 millions ugiye gusega ngo abashumba ba data bamerewe gute, ngo jewe naje ndiko sangira n'ingurube, ibishishwa vy'ingurube, turiko dusangira n'ingurube. Mugabo abashumba ba data babayeho neza, a regretta après. Nanjye ndabibabwiye, vous regretterez. Hajya ndababwire, mu Giswahili bavuga ngo "Vunja mifupa kama bado meno ipo." None mwebwe nimwasaza muzoja kuvuga ngo kera nkiritera nkarisama, mutigeze muritera, mutigeze munarisama. Tangura muritera ubunyene, tangura muritera ubunyene, murisame hamwe muzobwira abatama banyu muti "Kera nkiritera nkarisama." Ngo we mwabana mwebwe aha ntaco muzi, ngo kera je nkiritera nkarisama, ngo aha nari kubereka ingene bigenda. Kumbe ntiwigeze uritera, ntiwigeze unarisama. Ubu rero haguruka, turi mu murima w'Imana. Imana yaduhaye vyose, Imana ntiduhe ngo tuyimanuze.